Hai guys, jumpa lagi di channel Gesa Butik. Gesa Butik punya satu koleksi lagi dari Lego. Ini seri Lego Teknik untuk 7 tahun ke atas dan koleksi ke 42117. Di koleksi ini bisa jadi dua opsi juga, 2 in 1. Jadi opsi pertama jadi race plan, jadinya seperti ini, dan opsi kedua nanti bisa jadi jet airplane, jadinya seperti ini. Yuk langsung aja kita unboxing dan rakit ya untuk opsi pertamanya. Kita dapat 3 kantong brick, jadi 1, 2, 3, dan ini ada brick untuk sayapnya dan ini ada stikernya. Jadi untuk opsi pertama dari koleksi ini sampai halaman 56 ya. Dan untuk opsi keduanya nanti biasa kita download di barcode ini. Yuk langsung aja kita rakit untuk opsi pertamanya ya, race plan.
lupa subscribe, like, and comment, dan silakan share ke media sosial lainnya.